Dan var jag Dagom Haralds konung, sinds har fagra, halvdannar sonar ins varda, Gudrunar sonar vedekonungs, halvdannar sonar ins milda och ins materilla, Eusten sonar fredens, Olav sonar tredelgjus vekonungs, att sammater kom skipisino till Islands i Bredal, halvreder hend. Det fyr nedan Fljonsdals herald. Där var skipikona hans och sonar Travnekel hend. Han var 15 vetre gammal, manvän och gervilingr. Halvreder sent i bo samman. Vetrin andades gudländ amband, Arndruder hend, och vi heter fatsidan av Arndruders staden. Enum vari färdig halvreder bo sid norr över hedi och gerdi bo där, som heter i Gettdal. Och en not drömde han, att madre kom att honom och mälti. Där ligger du, halvreder, och äldre överliga. För du av brunt bo fint och väster över lagerfljord. Där helt fin all. Efter det vaknar han och färger bo sid und i ranga i tungu. Där som sidan heter av halvreder stadum och bjudar till eli. En honom var där efter gent och havr. Och in samma dag som halvreder var i brunt, hljum skrida av husin, och tjundusk där fäster gripir, och vi heter dat sidan i Gettdal. Radneke lagde dat i vanda sin att rida iver av hedera sumarind. Där var Jakobsdalr albjungder umbat brun. Radneke red umb efter Fljonsdals hedi och sa, hvar eudidalr geng av Jakobsdal. Sandalr syndisk travnekadli bjungiligr en adrer dalir, där som han hade adre sen. En travnekel kom hem, bedde han fader sin fjärrskiftis, och sagdisk han bostad vilja resa ser. Tända veter fader hans honom, och han gerre ser bu i dalfem och kaller a adalboli. Travnekel fick utbjärgar Skjöldulfs dotter ur Laxardal. Þá andut var sonu. Hinn din eilri Þórir en din yngri Asbjörn. En það Radnekel hafði land númida aðalbúli, það eifliði hann blúnd mikil. Radnekel leint gera hóf mikil. Radnekel elskaði ekki annat góð meir en frú, og honum gaf hann alle inu beinstu gripi sína halva við sín. Radnekel byggði allan dalinn og gaf mannum land, en vildi þó vera yfirmaður þeir og tók góðorð yfir þeim. Við þetta var lengt nafna hans og kallaður frískóði og var ójafnaður maður mikil en meintur vel. Hann drungði undir sig Jakobsdals mannum til þingmanna hans, var linnur og blíður við sína menn, en stríður og styrlínur við Jakobsdals menn og fengu af honum engan jafna. Radnekel stod mjög í einvíkjum og byndi engan mann við, því að engi feng af honum neinar byndr, hvað sem hann gerði. Fljónsdals heður yfir ferðaríl, grúnd mjög og bláld, en þó rýðu þeir feðgar jafnan hvarir til annar, því að gund var í fransemi þeirra. Halvreði þóndi svo leið Torsund og letaði sér leðar fyrir ofan vel þá, standi í Fljónsdals heði. Feng hann þar þurrari leið og lengri og heitir þar Halvreðar gata. Þessa leið var þér einir, kunnugastir eru Fljónsdals heði. Bjarni heit maður, bjóð þeim bú, að Lágarhúsum heitir. Þann í Hrafnekelsdal. Hann var kvangaður og andit var sonu við konu sinni og heitt annar samr en annar auðvindr, venner menn og efnilíkir. Auðvindr var heima með viðr sinum, en samr var kvangaður og bjó í norðanverðum dalnum að þeim bú, heitir að leikskálum og andi hann margt þe. Samr var umbivatslu maður mikil og lokkun, en auðvindr gerðisk var maður og fór undan til Norrings og var þar vetrin. Þaðan fór hann og undi land og nam staðar í Miklagarði og veng þar góðar virðingar af Gríkjökonungi og var þar þrýð. Radnekel andi þann gripi eihu sinni, honum þóndi betri en annar.
Dan var hester brun moalundr at lind, han kallad i frejumfaxa sin. Han gav fru vinsinum, dan hest halvan. Att det som hesti havde hans var minkla älsku, att han strängde dess händ, att han skyldi dem manni att bana värda, som honom ridi an hans vilja. Thorbjörn hitt Mavr. Han var bröder Bjarna och bjo att dem by i Hravnekelsdal, Rahul i händ, gegnat Adalboli fyrir austan. Thorbjörn antifej lindind en omegd mikla. Sonra hans het Enar in äldste. Han var Mikil och väl mannadr. Dat vara en och varri att Thorbjörn mälte till Enars att han munde lenda servister nokkurar. Tvi att ektar veki mer forverk i en tentalit orkar här er, en der mun verde gund till vista, tvi att du ert mannadr väl. Ege vildre astlius i thessar i brottkvadning vid ting, vet du ert mer tharvastra barna minna. Mer vildret vi evnalius i mind och fatyngd. En honor barn min gerask verkmen. Munder du verde bentre till vista en dem. Enar svarar. Om sid hever du sagt mer till thessa, vet nu hava allradit servistir, där benstar euro. En mer tynger du ild att hava orval av. En dag tung Enar hest sin och reda Adalbol. Thranekel satt i stovu. Han hälsar honom väl och gladliga. Enar ledar till vistar vid Thranekel. Han svarade. Hvi letadar du thessa sva sid, tvi att eg munda vid der fyrstum tekit ava. En nu hev jeg radit allum hjonum nema til derar Enar idju, du mund enki hava vilja. Enar spurði hver su veri. Thranekel kvatsk ekki mann hava radit til smalaferðar, en lindsk Mikils vid Thurva. Enar kvatsk ekki hirða, hvað han unni, hvart sem það veri þinda eða annat, en lindsk tvegi misser bjarg hava vilja. Ek geri þér skundan kost, sagði Thranekel. Þú skal reka heim 50 asaðar í seli og viða heim olum sumarviði. Þetta skal du vinna til tvegi misser vistar. En þó vil ek skilja af við þing en hlun sem aðra smalmenn mína. Freyjufaxi gengri í dalnum frammið liði sínu. Olum skal du umsja að veta vintr og sumar. En varnað bjúðek þeirra enum hlun. Ek vil att du kommer aldrig av bak honom, hver som mikkel navnsyn sem þeir a, tvi ek hevi her allmikit mælt, att þeim manni skilde ek att bana verda, sem honom ridi. Honom vilkja tolv hrós, hvern sem þú vild af þeim hava annund eða degi, skulle þeir til ridu. Ger nu sem ek mæli, tvi að það forn oldskvíðr, att egi vildra sa varar annan. Nu veitst du hvað ek hefi mælt. Einar hvað sér egi mundus var menngefið að ríða þeim hesti, honum var bannat, ef þú veri marg annur til. Einar fer nu heim eftir klæðum sínum og flyndur heim að Adalból. Síðan var fyrd í sel fram í Hrafnekelsdal, þar sem heitra Grjóteg seli. Einar fer alveg land sumarinn, svald aldri verðra sálvand fram allt til midsumars, en da var vand nær 3 asaðr en að nún. Letar Einar alla haga og finre egi. Honum var vand nær viku. Það var ein morgin að Einar gekk und snimma og gerð það lind af aldri sunnan þokkunni og úrinu. Han tenkr staf í hann sér, beinslokk þófa. Gengr han það fram yfir ana grúndegs a. Hon fell fyrir framan selind. En þar að eurunum laf við þann heima hafði verið kveldin. Han stöngði því heim að selinu, en fyrir að leta hins vand var aðra. Han ser nú stóðhrossin fram að eurunum og hugsar að honla sér hross nokkur til reyðar og þundisk vita að hann múti fljúndara yfir bera ef hann ríði hendri en gengi. Og ger hann kom til hrossanna, da eldi han þá, og varu þá nú skjár, aldri varu vann að ganga undan manni, nema frjumfaxi ein.
Han var svag djur som han var i graven neder. En har venat leder morgonen och hungr att randgöl munde ej vinda, thund han rid i hästinum. Nun teker han hästin och slär vid bensli, lätr thuva am bak hästinum under sing och rider hja grotar gilli, sva till jakla och väster med jaklunum, Thar sem jokkul sa fyller under dem, sva ovan med anni till rukesels. Han spurði all sáðarmenn at seljum, ef nankur hefði sinn þetta fe, og hvats engi sinn hafa. Einar reið frjum vaks all fra eldingu og til mýðs aftans. Hestrin bar hans skjónd yfir og víða, því að hestrin var góður af sér. Einar kom það í hug, að honum mundi mal heim og reik það fyrst heim, sem heima var, þund hann fyndi hind eigi. Reið hann það ástur yfir halsa í Hrafnekilsdal. En er hann kemur ofan að grjót degi, hefur er hann sáðarjarm fram með gillinu, þangat sem hann hafði fram ríðir aðr. Snýr hann þangat til og sér reynd í mundi sér þrjátígu aðsáðar, það sama sem hann vandat hafði aðr viku og stöngði hann því heim með feinu. Hestrin var vandra allra af sveta, sva drámbur hverju hari hans, var mjög lérstungin og múður mjög akkaflíka. Hann veldisk nokkur tólf sinnum og eftir þann setra hann upp hneig mikinn. Síðan tekra hann að minkili ras ofan eftir gottunum. Einar snýr eftir honum og vil komask fyrir hestin og vildi handla hann og fyrir hann aftur til hrossa, en hann var sva stjungur að einar komsk hvergi innanir honum. Hesturinn hljumbr ofan eftir dalnum og nemr ekki stað, fyrir hann kemur að aðalból. Það satt Hrafnekel yfir borðum. Og ger hesturinn kemur fyrir dyr, hlengjaði hann það hand. Hrafnekel meldi við eina konu, það sem þjónaði fyrir borðinu, að hún skildi fara til dúranna, því að hrós hlengjaði, og þundi mér lengt ver gneig frjúfaksa. Hún gengur fram í dýrnar og ser frjúfaksa mjög ókressilíkan. Hún sagði Hrafnekeli að frjúfaksi var fyrir dúrum undi mjög óþúkulíkr. Hvað mun garbrinn vilja, rann heim kominn, segir Hrafnekel. Ekki mun það góð og gegna. Síðan ging hann und og ser frjúfaks og meldi við hann. Ill þyngir mér að þú ert þann veg til gar, fóstri mín, en heima hafðir þú við þín, þú sagðir mér til, og skal þessa heimnat verða. Far þú til líns þins. En hann geng þegar eftir dannum til stóð síns. Hrannakel fer í reikju sína kveldið og svaf af nóttina. En morgunin leynd hann taka sér hest og lengja að sadul og rýður til sels. Hann rýður í blam glæðum. Ungsi hafði hann í hendi en engi fleira vapna. Það hafði Einar nýrreikt fe í kvíar. Hann la að kvíja gardinum og talði fe en konur varu að mjólka. Þá heilsuðu honum. Hann spurði hversu þeim verjan. Einar svarar, illa hefur mér að varit, því að vand var þringi tíga aðsáðar nær viku, en nú fundin. Hann kvatsk engi að slingu delja. Eða hefur engi verið farin. Hefur það tók engi sva til borin sem vann hefur að verin, að fjarins hafi vann verin. En hefur þú engi nokkuð ríðin frívaksa mínum hinn fyrir dag? Hann kvitsk eigi þrænda þess mega. Hrafnekel svarar, fyrir hví reynstu þessu hrossi, þeir var bannand, þar hinn var nóg til, þeir var lofand. Þar munna ég hafa gefið þér eina song, ef eng hefna eigi sva mikið mæld, en þú hefur þú vel við gengind. En við þann átrunað, að engi verði þeim mannum, heitt strengingar fylla að syng, það hljúm hann af baki til hans og hjú hann banahang.
Inderdaad rider han hem vid Svanboen da Adolbor lux egretes i tidendi. Sedan lend han var annan man till Smalle i Selind. En han lend fyrre enar vestra hallin fra Selino och resti vardu hja dusinni. Tent kalud enars varda och thadan haldin midra aftan fra Selino. Thorbjörn spjör iver ahul vig enars sonar sinns. Han kunni ille tidendum thessum. Nun tekur han hest sin och rider iver Adolbol och beder Hrafnekel bunta fyrir vig sonar sinns. Han kvalsk fler män hava drippit en finne en. Þerðat egi ókunnigt að engfil engan mann fein bynda og verða mynda þú sva gardat hafa. En þó landeg sva sem þingi þeim það verk mynd í verilagi viga þeirra kefi unnit. Hefur þú verið nabu í minn langa stund og hefur mér lingat vel til þín og hvarum ungar til annars. Mundi ungar einar í engi hafa annats mann til orðin ef hann hefði ekki ríðið hestinum. En við munum oft þess íðrask við erum of malgir og sjánar mundum við þess íðrask þó að við meldum verra en fleira. Munig það nú sjuna að mér þingir þetta verk mitt verra en annar þá kefi unnind. Ek vil björgi bú þitt með malnjúntu í sumar en slátrum í hást. Svað vil ég gera við þig hverð miseri meðan þú vilt búa. Sonu þín og dundra skulum við í brunn leinsa með minni forsja og yfla þá sva, að þá mannti faða góða kosti af því. Og allt þú venst í minnum herslum vera og þú þarft að hafa heðan af, það skaldu mér til segja og eigi fyrir skart syndja heðan af það hlundi sem þú þarft að hafa. Skaldu búa, veðan þér þingir gamanand, en fara það hingat þér leidisk. Munig það annask þing til dáðadags. Skulum við það vera sattir. Vilik þess venda að það mæli fleiri að sjá maður sé vel dýr. Ek vil egi þinnan kost, segir Þjórbjörn. Hvern vildu það, segir Hrafnekel. Það segir Þjórbjörn. Ek vil að við takki menn til gjörðar með okkur. Hrafnekel svarar. Það þyngisk þú jafnamentra meir og munum við engi að því sættask. Það reið Þjórbjörn í brunn og ofan yftir Hrafnekelsdal. Hann kom til lágar húnsa og hindir Bjarna, brúður sín, og segir honum þessi tíðendi, býður að hann muni nokkur hlund í eiga þessi mal. Bjarni kvað ekki sínt jafnamenni við að eiga, þar Hrafnekel En þó að ver stjúrum penning og miklum, það megum ver engi del af kampi við Hrafnekel, og þann sand að sá svinr sig gann. Hefur hann það marga malaferlum vafind, meir benn hafi í hendi haft en ver. Sjungnisk mer þú vinli til við hafa orðin, þú hefur svang góðum kostum neyndand, vilik mer her engu af skipta. Þorbjörn mænti það morg herfilík orð til brúður síns og segert við síðar dað í honum sem meira lægi við. Hann rýður nú í brún og skiljask þér með lindil í blíðu. Hann lindir ekki, fyrir hann kemur ofan til lengskala, drypur þar að dýr. Var þar til dúri gengind. Þorbjörn býður samund ganga. Samra helsaði vel frenda sínum og bán honum þar að vera. Þorbjörn tungði við allu send. Samra sér úgleði að Þorbjörn og spjör tíðenda, en hann sagði við einars sonar síns. Þann þar þú ekki mingil tíðendi, segir Samra, þótt Hrafnekeln drepi menn. Þorbjörn spjör ef Samra vildi nokkora líðveitslu veta sér. Þetta mál þann veg, þund mér sé nanastra maðurinn, að þú yndra ekki fjarri hogvind. Hefur þú nokkuð eftir sundum lindat við Hrafnekel? Þorbjörn sagði aldrið sanna, hversu farið hafði með þeim Hrafnekeli. Ekki hef ég var orðið fjör, segir Samr,
att Ravnkel hafi svambúðið nokkur sem þér. Nú vil ég ríða með þér umba aðalbúl og form við lindir landlíka an við Ravnkel og vinda ef hann vil halda inn samu búð. Mun honum nokkur en veng vil fara. Það bæði, segir Þorbjörn, að Ravnkel mun nú ekki vilja, en þið meir það nú ekki heldur í húg en það greið þaðan. Samri segir, þungt geti engat deile kampi við Ravnkel malaferli. Þorbjörn svarar, því verður engi umbreist júðar ungre manna að júðar vengs aldi áhú. Hjungi að engi maður muni ekki jafna mikil ávir þér frændum sem eng. Sjungnisk mer slingum mannum illafarit sem þér, þjungis lokkun vera og gert gjarna smasakar, en vilt ekki taka við þessu mali, sva brynd. Mun þér verða afmæli samt sem maklíkt þjörrið því að þú ert hafaða mestra úr að vari. Seg nú hvað song horfir. Samra svarar, hverju góðu ertu það nær en aðra, þóðum þig taka við þessu mali og sem við það badir hrakðir. Þorbjörn svarar, þú mér það mingil húkarbúnd að þú takir við malinu, verður að því sem ma. Samra svarar, ófús gengeng að þessu. Mér ger ég það fyrir frænsemi sakar við þing. En vind skaldu að mér þingir þar heimsku manni að duha sem þú ert. Það reyti Samra fram hondina og tóng við malinu af Þorbjörni. Samra lætur taka sér hest og rýður eftir dal og rýður að bú ein og ljúsir víkun og þær sér menn að hindra Ravnkeli. Ravnkel spjör þitt og þóndi hlugilíkt Samra hefur tekið mal að hindra honum. Leif nú að vitrin, en að vari, það komið var að stefnu dagum. Rýður Samra heiman umba aðalból og stefnir Ravnkeli vík einars. Eftir það rýður Samra ofan eftir dálnum og hvaði búa til þingreiðar og sindra hann gjúrt þar til menn búask til þingreiðar. Ravnkel sendi það menn ofan eftir dálnum og hvaði menn. Hann fer or þingha sinni sjá tíhu manna. Með þinna flók rýður hann ástur yfir fljónsdals heiði og svað fyrir vatnasbótnin og þveran hals til skrýðudals og eftir skrýðudal og súðra að yksarheiði til berufjarðar og reyta þingmanna leið að síðu. Súðra or fljónsdal sján til hann dagleidur að þingval. En eftir þannir hann var að brún rýðin og heraði, það safnar samrat sér monnum. Ver hann mist til reyðar með sér einhjöpinga og það hann hafði saman kvand. Fyrr Samra og verð þessu mannum vapn og klæði og vistir. Samra snur aðra leður dálnum. Hann fer norðra til brú og sva yfir brú og þaðan yfir Maðrudals heiði og varfi Maðrudal nónd. Þaðan rýðu þeir til herðibreiðs tungu og sva fyrir ofan Blafjál og þaðan í Króksdal og sva súðra að sand og komu ofan í Sandafell og þaðan að Þingval og var þar Ravnkel ekki komin. Og fórs konum þeir senna að hann atti lengri leið. Samra tjaldar búð yfir sínum mannum hvergi nært því sem ástverðingar vanrætt tjalda en nokkur síðar kom Ravnkel að þing. Hann tjaldar búð sína, sva sem hann var vanr og spurði að Samra var að þinginu. Honum þundi það hljúki líkt. Þindu þing var harða fjálmend. Varu þar flestir hofðingjar þegar varu að Íslandi. Samra finnur alle hofðing og bað sér trás og líðsynis, en enn veg svaruðu allir að engi kvansk eiga svan góð sami umbat gjalda, að ganga vildi í deild við Ravnkel góða og henda sva sinni í virðingu, segi og það enn veg flestum varit hafa, þeim þingdeilur við Ravnkel hafa haft, að hann hafi alle menn rakkit af malaferlum þeim við hann hafa haft. Samra gengur heim til búðar sinnar og var þeim frændum þungt í skapi og ugðu
att der malmundis va annidra falla, att der mundi engi fjörer hava, nema skam och svivirding. Och sva mikla ahjung ju hava der fränr, att der njuda hvarki svivnas ne mattar, tve att aller hovdingar skardusk undan lidsinni vid ta fränr, jan vil der, sem der väntu, att de mundi lid veta. Dan var en morgen snimma, att Thorbjörn Karl vaknar. Han vänger sam och bad han omstanda. Ma ik engi sova. Samr ständer och fer i klädi sin. Der gange und och ovan att yngsara, fjörer nedan bruna. Där thva der ser. Thorbjörn mälde vid sam. Thad rad min, att du lande rikad hesta var och boomsk hem. Nu synd att oss vill engi annat än svivirding. Samr svarar. Thad väl, att vi att du vildre engi annat än delle vid Ravnekel och vildre egi thangost i thingja, margre munde gärna thegint ava, sa efter sin naunga atti att sja. Frynder du oss mjank huggar och allum them, i tenta mal vill du egi ganga med ther. Skal ik nu och andre fjör av land en mer thingjer fjörer vann kommit, att det gett något att gert. Tha färdor birnis va mjank, att han grätter. Tha sjär der västen att Anni, hund i nedaren der santo, hvar fem män gengå samman fra en i bud. Savar har madr och enki dräckling, fyrstre geng, i lavgrynum kyrtli och havde buit sverdi händi, rättletre madr och raudlindadr och väl i överbrakti, ljusjar prahar och mjag härdre. Sja madr var avkennelig, för att han hade ljusan lembi här i sinu inom vinstre mekin. Samr mälti, ståndum och gangum väster iver anna till måns vid dessa män. Där gangen nu ovan med Anni, och samar, sem fjör geng, hälsar dem fjör i expyr, hverir der värj. Där sagdu till sin. Samr spurdi den man att navni, en han nevnetisk Thorgil och kvatsk vera Thjostarson. Samr spurdi, hvar han väri andadra, eða hvar han äti hema. Han kvatsk vera vitsvirtskrat kyni och uppruna, en ega hema i torska fyrdi. Samr mälti, hvar der du godårds madra? Han kvav vart fjärvi fara. Du tha bundi, sagde Samr. Han kvatsk egi vart vera. Samr mälti, hvat manne du tha? Han svarar, ekim en enhleupingr. Kom ik undi fjöra vendra. Hev ik verit undan sjau vendra och kvarit undi miklegard, enim hangengin gars konunginum. En nu är mig avvist med bröder minum, dem Thorger heter. Han godårs madr, säger Samr. Thorkel svarar. Godårs madr han vist torska fjord och vidare västfjordu. Han herra tinginu, säger Samr. Her han vist. Hversu margmenr han? Han vid sjau tihu manna, säger Thorkel. Du der fleri bröder nir, säger Samr. En tredje, säger Thorkel. Hver sa, säger Samr. Han heter Thormodr, säger Thorkel, och bjur i gardum av Alftanesi. Hanna Thordisi, dotter Thoro skall Grimsonor fra Borg. Vill du något lidsinni unkru veta, säger Samr. Hver storbo ditt vid, säger Thorkel. Lidsinnis och avla hovdinga, säger Samr, tved vid ekom malum att skifta vid Ravnekel goda om vig enar storbjarn och sonar, en vid mehum vel hlinta onkrum flutningi med din och fulltingi. Thorkel svarar, svar sem ek sagda, att ekem engi godvars madr. Hve du sva avskifta gar, dar sem du hovdinga sonar sem adre brudre thinir. Thorkel sagdi, egi sagde ek der than, att ek andat att egi, en ek selda that i hendra Thorger, bröder minum, man vorrad min, adre en ek vor utan. Sedan hev ek egi vid tekit, fyrr tvi att mer tynker vil komit, medan han vard vetir. Gangi thin ta fun hans, bidit han asja,
Han skarungri i skapi og dringr godr og i alli stadi vel mindre, ungre madr og midnadr gjarn. Slinker menn venstern til at vete i ungre lidsinni. Samre segir, av honom munim vid enki fa, nema þú ser i flutningi med ungre. Þorgil segir, því munne kente at vera hindre med ungre en moti, med vi at mer þynker ur i nadsyn til at mala efter naskildan mann. Farið þið nú fjöri til búðarinnar og gangið inn í búðina. Mannfólk í svefni. Þitt munuð sjá hvar standa innar þvera búðina tvá húðfond og resek umbor áðru en í áðru hvílir Þorgeir, bróðir mín. Hann hefur haft kvesu mikla í fötinum síðan hann kom að þingin og því hefur hann lindit sovit nutra. En nú sprak fótrin í nót og orr kvesu naglin. En nu hefur hann sovnat síðan og hefur reytan fótinn undan fótunum fram að fóta fjálina sakar ofrehýta, fötinum. Gangi sa inn gamli maður fyrir og sva innar eftir búðinni. Mer synnisk hann mjög hrjumnar bæði að syn og eili. Það þú, maður, segir Þorgeir, kemur að húðu fatinu, skaldu rasa mjög og falla fóta fjálina og tanki tana það bundið, og knjungat þér og vinn hversu hann verður við. Samra meldi, heilraður mundi ungra vera, en ekki synnisk mér þetta raðlíkt. Þorkel svarar, annat hvart verði þinn að gerða að hafa það sem ekki lengt til, eða linda ekki raða til mín. Samra meldi og segir, sva skal gera sem hann gefur rað til. Þorkel kvatsk mundu ganga síðar, því að þig býð manna mína. Og nú gengu þeir samr og Þorbjarn og komi í búðina. Svavutar menn allir. Þeir sjá brand hvar Þorgeir la. Þorbjarn karl geng fjörir og fór mjög rassandi. En hann kom að húð fatinu, það fyl hann að fúnda fjálina og þrýfri í tana. Það vannmanta var og hnjúkir að sér. En Þorgeir vagnar við og hljóp í húð fatinu og spurði hver þar fyrir sva hrappalíka að hljúmja fjöndra mannum aðr varu vannmatta. En þeim sami varð engi að orði. Það snaraði Þorgeir inn í búðina og náði til Þorgeirs bróður síns. Ver ekki sva brafrenni úr, frendi þynda, því að þig mun engi sakka. En morgum tingsk ver en við, og verður það morgum, að það fá ekki alls gætt jafnvel, hún mikið í skapi. En það morgun, frendi, að sé sarf undri þín, mikið menn hefur í verind. Mundu þess meis að kynna. Nú má og það vera, að gomlu manni sé ekki ósarar í sunar dæði sín, en fá engar bundr og skorti hveipveina sjálfra. Mun hann þess görst kynna að sér og gerðar að vonum að samadr gæti ekki alls vel mikið býr í skapi. Þorgeir segir, engi húðeig að hann mati mig þess að kunna því að ekki drabbeksson hans og ma hann að því ekki að mér þessi hefna. Ekki vildi hann að þér þessu hefna, segir Þorgeir. En fór hann að þér hardar en hann vildi og galt hann óskjúknilega síns, en vendi sér af þér nokkur strásts. Það nú drengskapr að veta gomlu manni og durti í hún. Honum þetta náðsýn, en ekki sýling, þó að hann mæli eftir son sín, en nú ganga allir hófningur undan lífveyslu við þessu menn, og sjúna í því mikinn ódrengskap. Þorgeir meldi við hvern egu þessir menn að kæra. Þorkel svaraði, Hrafnagel góði hefur vegið son hans, Þorbjarna Saklásan. Vinnur hann hvert úverkat áðru, en vil engum manni suma vinna fyrir. Þorgeir meldi, samun fara sem áðrum, að ekki vinn ekki mikt þessu mannum svang og dumba inna, að ekki vilji gangi í delur við Hrafnagel. Þjungi hann einn veg fara hvert sumar við amen, sem álum eitthvað skipta við hann, að bestir menn fá líkla virðing eða enga, aðra lúki, og segjengðar fara einn veg álum.
Geng de kapvi, vleste men ufose til, Thase men ginaunsyn dregre til. Torkel seger, Thad ma vera, at sva fyri mer an, Evig vær i havbingi, At mer thymti ild at dele vid travnigen, En egi synisk mer sva, Fyret vi at mer thymti vid anbens at eha, Aller hreggjask fyrir adr. Og thymti mer mingi vangsa min virding, Eða feis havbingi, Ra hrannekel gæti nokkur ving rúind, en minkas gengi, þó að mér fyrir sem aðrum, fyrir því að ma mér þann sem yfir margan gengur. Hefur sá og jafnan er hættir. Seying, segir Þorgeir, hversu þér gefin að þú vil veita þessum mannum. Nú mun ekki selja þér í hendri guðorð mín og mannaforrað, og kann þú þann sem ekki hefði haft aðra, En daðan af hofum við jófnuð af baðir, og vindu það þeim er þú vild. Sva synisk mér, segir Þorkel, sem það mun í guðorð var, veist komið, þú hefur sem lengst. Annek engum sva vel sem þér að hafa, því að þú hefur marga hlundi til mendarum fram alla ós brudra, en ekk óraðin, hann ekk vil af mér gerat bragði. En þú veist, frændi, að ekki hefi til fas hlutatsk, síðan ekki kom til Íslands. Ma ekki nú sjá hvað mín rað eru. Nú hefði ekki flut sem ekki munat sinni. Kan vera að Þorkel lemur komið þar að hans orð verði mer mittin. Þorgeir segir, seg ekki nú hversu horfir, frændi, að þeir mislingar, en ekki maður það ekki vinda og munum við fylgja þessum mannum Hversu sem fer, eða þú vild. Þorkel meldi, þessi eins bíðing að mér þingir betr að veins sé. Til hvers þingjask þessir menn fyrir, segir Þorgeir, svað framkvæmd verðir þér mali. Svar sem ekki sagði í dag, að styrk þurfum vind af hofningum, en malflugning aðeig undir meir. Þorgeir hvað honum það gund að duga. Og nú það til að bú mál til sem reynlíkast. En mér þingir sem Þorkel vilji að þitt vitið hans aðr dómar fara und. Munu þín það hafa annar hvart fyrir yngar þrá, nokkura hugan eða læging ein mér en aðr og hreiling og skaprán. Gangið nú heim og verið kattir, amt við að þess munu þitt við þurfa, eða þitt skuld deila við hrafnakel. Að þið berið yngur vel hrýð, en segið þitt engu manni, að við hofum líðveitslu heiti yngur. Það gengu þær heim til búðar sinnar, voru það óldeitjar. Menn undrúðusk þetta aljar, hvíð þær hefði svaskjón skapskipti tekið, þar sem þær voru óglaðir, þær fóru heiman. Nú sitja þær, þar til þær dómar fara und. Þakk viðar samar menn sinna og gengur til Lochbergs. Var þar það dómar sinn. Samar gekk djarflika að dóminum. Hann hefur þegar vatneifnu og sundi mál sinn að rittum landslóhum að hendur hrafnakeli góða, misk viðalást sem skorulíkum flugningi. Þessu næst koma þær þjóstar sýnir með mingla sveit manna. Allir menn veistan af landi vindu þeim líð, og synnisk þann að Þjóstarð synur varu menn vinsæljar. Samar sundi malið í dóm, þanga til hrafnekeli var búðið til varnar, nema samar veri þar við stanar, lochvorn vildi frammi hafa fyrir hann að ryddu lochmali. Rúmur varð mikil að mali sams, hvatsk engi vilji lochvorn frambera fyrir hrafnekeli. Menn hlúmbu til búðar hrafnagils og sagtu honum hvað var að vera. Hann veiksk við skjón og hvaði upp menn sína og geng til dóma, hugði að þar myndi lindil varn fyrir landi. Hafði hann það í hug segir að leða smámannum að syngja mala hindra honum. Ætlaði hann að hljúmbu upp dóminum fyrir sami og hreikja hann af malinu. En þess var nú ekki kostr. Þar var fjörir samanfjóði að Hrafnagil komst hvergi nær. Var honum þrjumt frá í brottu með miklu ofriki, svað hann naði ekki að heura mál þeirra hann sottu.
Waarom vi o hecht dat vure lag waren fram vure sink? En samar zoon die malit til vure lage, til feester Hrannekel var allsikra at de su thingi. Hrannekel ginger tegar til budar, og lentre taka hista sina, og ridra ab rund af thingi, og undi illa vid sina malaljungdir, tvet han anti andri vure slingar. Rider han da austr Lyngdals hedi, og sva austr asidu, og ege lengter han fjøren hemme i Hrannekels dal, og sinska adalbol, og lent sem enki hevdi i ordind. En samar var a thingi, og geg mjag upstertra. Morgum monnum tinker vel, då at dan veg havi at borinsk, at Hrannekel havi hnevkju farid, og minnask nu, at han hever morgum ojavnat sin. Samar bidre til þess at slítið þinginu. Búask menn það heim. Þankar hann þeim brúðrum sinn líðveitslu, en Þorgeir spurði sam hlæjandi hversu honum þyndi að fara. Hann leint vel yfir því. Þorgeir meldi, þyngisk þú nú nokkur nær en aðra. Samar meldi, veði þyngi mér Hrannekel hafa snjúbu, lengi mun umbi vera, þessi hans snjúpa og gert enda við mingla femúni. Egi maðurinn allsengr, meðan egi hadra ferransdómr og hljúndra það að hans heimil gera. Þann skal vera 14 nótum eftir vapnatang, en það heitir vapnatang alþjúðu rýðra af þingi. En egin, segir Þorgeir, að Hrannekel mun heimkomin og ætli að sitja á aðalbóli. Geindeng, að hann mun halda manna foran þjur yður. En þú mun ætla að rýða heim og sitjansk í bú þínd ef þú nægir að bensta kosti. Geinding að þú hafðir það svað þín að mala að þú kallar hann skúkarmann. En slingan ugishjálm, geinding að hann veri yfir flestum sem aðr nema þú hljóndir að fara nokkur og lægra. Andri hirði ég það, sigur samr. Hrástra maður þú, segir Þorgeir, og þungi mér sem Þorgeir frendi vil ég ekki gera endabjót við þing. Hann vil nú fjölge þér, þar til þér óar slýndra með yngra Hrannekeli, og megar þú það sitja kjúrt. Mun yður þungi nú við skyldast þér að fjölge þér, ver hafum aðr mest í fengind. Skulum við nú fjölge þér ástfjarða að ekki sé almanna vegr. Samar svaraði, fara mun ekki inn samu leið sem ekki fór ástan. Samar var þessu fegin. Þorgeir valdi líð sín og leint sér fjölgja fjóri tíhu manna. Samar hafði og fjóri tíhu manna. Var það líð vel búið að vopnum og heistum. Eftir það ríða þeir alla inn samu leið, þar til þeir koma í nattreelding í Jónkulsdal, fara yfir brúa anni. Og var þynda þann morgin, ferrans þú mandi að eiga. Það spjör Þorgeir, hversu mæti helst að óvart koma. Samar kvatsk munnu kunna ráð til þess. Hann snýr þegar af leiðinni og umba múlan og sva eftir halsinum, mili Hrannekelsdals og Jökulsdals, þar til þeir koma undan undir fjallind, björinn stendru undir nýðrja aðalbóli. Þar gengu grasgeilar í heiðina en þar var brengga brand ofan í dalinn og stóð þar björinn undir nýðri. Þar stígur samra banki og meldi. Láttum lása eista vara og geum í tuttug menn, en ver seg stígir saman hlábum að bynum og geindeng að fat muni manna af fótum. Þeir gerðu nú sva og heita þar síðan hrossageilar. Það bar skjónd að bynum. Varu það líðin rismal. Ekki var fólk staðið. Þeir skútu stóngi að hórð og klúpu inn. Hrannekel hvildi í reikju sinni. Takka þeir hann þaðan og alla hans heimamenn, það vapnafjórir varu. Konur og barn var reikitt í einn hús. Í túninu stóð útibúr. Aft vi og heima skalvegin var skóndið vaðas í einum. Þeir leði Hrannekel þar til og hans menn. Hann báð marg bóð fyrir sing og sína menn.
Inertatiadi egi, tam bad han monum sinum livs. Tver der hava engi til sakar gard vid yður, en datar mer engi usynd, þun þer dreipið ming. Munig engi undan því malask, undan hrakningum malung eng. Yðri engi synd því. Þorkel meldi, það hofum ver heyrt, að þú hefur lind verið leiðidamr þínum óvinum, og ger vel nú, að þú kynir þessi dag að þér. Það taka þér Hrafnagil og hans menn og bundu hennir þér að bak aftra. Eindir það brutu þér útibúrin og tóku reyp ofan úr krókum, taka síðan knífa sína og stinga ráfur að hasinum þeirra og draga þar í reypin og kasta þeim sva yfir asin og binda það sva alltaf saman. Það meldi Þorgeir. Sva komint nú kosti yðrum, Hrafnagil, sem maklíkt og mundi þér þjungja þetta ólíklíkt, að þú mundir slinka skam va af nokkur manni sem nú orðin. Eða hvart vildu Þorkel nú gera? Að sinja her hjá Hrafnagil júk geta þeirra, eða vildu fara með sami og garði að brúnd í Arskots helgi við búin og hefju feirandstum að grjúthól nokkurum, þar sem hvargi ankrani eng. Þengdu skildi í þann tíma gera sólveri í fullu súðri. Þorkel sagði, ég vil her sinja hjá Hrafnagili, synnisk mér þynda starfa minna. Þeir Þorgeir og Samr fóru það og hóðu feirandsdóm, ganga heim eftir þann og tóku Hrafnagil ofan og hans menn og sendu það niður í túninu og var sýtt blóð fyrir augu þeim. Það meldi Þorgeir til Sams að hann skyldi gera við Hrafnagil slíngt sem hann vildi, því að mér synnisk nú ofanlegið við hann. Samr svarar, tva kosti ger ég þér, Hrafnagil. Sa annar að þig skal leða úr garði brónd og það menn sem mér lingar og veri drepin. En með því að þú að ómegt mingla fyrir að sjá, það vil ég þess unna þér að þú sjá þar fyrir. Og ef þú vild líf þigja, það farðu af aðalbúli með andlið þín og hafða eina feimunni ég skef þér og mundat harla lindin en ég skal taka staðfestu þín og manna forrað allt. Skaltu aldrei tilgal veta neð þínar ervingjar. Hvergi skaltu nærveri en fyrr ástan fljónstalsheði og mondu nú ega hansol við ming ef þú vild þinna taka. Hrafnagil meldi. Margum mundi bentra þjungja skundra dáði en slingar hrakningar, en mér mund fara sem margum aðrum, að lífind mun ekki kjósa ef kostri Ger ég það mest sakum svona minna, því að lindil mun vera umbreist þeirra ef ekki deyju frá. Það Hrafnagil ljúst og seldi hann sami sjálfdeymi. Samrskipti Hrafnagil af þeim slingt hann vildi, og var það ránarlítinn. Spjón sínd hafði Hrafnagil með sér en engi fleira vapna. Þenn dag ferði Hrafnagil sig brúnd af aðalbóli og allt sínd fólk. Þorgeir meldi það við Sam. Ekki vendi hví þú gerir þetta. Mundu þess að mest íðrask sjálfra þú gefur honum líf. Samr kvað það svað vera verða. Hrafnagil fyrði nú bú sínd ástri yfir fljónstalsheði og umtveran fljónstal fyrir ástan lagar fljónd. Við vatnsbótnin stóð þein lindil búr sem hendat lók illu. Þetta land kjúfti Hrafnagil í skuld því að egi var kostrin meiri en durftin til búsklunda að hafa. Að þetta lagðu menn mingla umreyðu hversu hans ómsi hafði nýðra fallind og minnisk nú margur að fornan orðskvið að skammer óhófs afi. Þetta var skókland mingind og mingit merkjum, vandat húsum, og fyrir það efni kjúfti hann landið lindlu verði. En Hrafnagil sa ekki mjóngi kostna og feldi margina, því að hún var stór og reisti þar reisilíkan bú, þann síðan hinda Hrafnagil stóðum. Hefur það síðan verið kallaðri jafnan dúður búr.
Bjóð Hrannekel þar við mikil óhjúgendi inn fyrstu miseri. Hann hafði mikinn andrand af fiskinum. Hrannekel gekk mjóng að vergnaði meðan Björ var í smíði. Hrannekel dró að vetra kalv og kýð inn fyrstu miseri og hann held vel svað nær lífði hvatveinn það er til Abjörg þar var. Manti svað kveða að nálega veri tvá hofuð að hverju kvíkindi. Að við sama sumri lagðisk veðr mikil í lagarfljúnd. Alls líku gerðisk mannum búshjúkindi í heyraðinu og þann helsk vel hvert sumar. Samr sindi búa aðalból eitir Hrannekel og síðan einir hann veinslu verðulík og býður til álum þeim sem verið hóttu þingmenn hans. Samra bjönsk til að vera yfirmaður þeirra í stað Hrannekels. Men játuðu skundur þann og húðu þú einn misjafnud til. Þjónstar sínur reyðu honum þann að hann skili vera blíður og góður af fjærins og gafnasamra sínum mannum. Stjöldar maður hvers sem hann sturfu við. Það eru þér ekki menn, eða fylgja þér ekki vel, hver sem þú þarf við. En við ráðum við þér þynda, að við vildum að þér dungis fangt vel, því að þú verðis ungur vaskra maður. Gættu nú vel til og verðu varum þing, af því að vand er við vandum að sjá. Þjóstar sínur leitu senda eittir frjúfaks og glíði hans og hvaðusk vilja sjá grípi þessa er svagengu miklar sáur af. Það var hrossin heimlegin, þeir brúðu linda af hrossin. Þorgeir meldi, þessi hross lindas mér þarf búinu. Það mitt ráð að þá vinni slíkt þá megu til gagnasmúna. Þanga til þá meku ekki lífa fyrir andra sakum. En heistra þessi sýnisk mér ekki betri en aðrir heistar, hefur því veri að margt ild hefur af hún hlutinsk. Vil ekki að fleri við hljóndisk af hún minn aðra hafa af húnum orðin. Mun það nú maklík að samtaki við hún hann a. Þær leða nú heistin ofan eittir velinu. Ein hamar stendur nýr við ana, en þér er fram að hýlra djúmbra. Þar leða þér nú heistin fram að hamarinn. Þjóstar sínur drógu fatt einn að hafað heistinum, taka síðan hafar stengur og hrinda heistinum af fram, bind stein við halsinn og tjúndu honum sva. Hengir þar síðan frjúvaksa hamar. Þar ofan frá sanna góða hús þá, Hrannekel hafði and. Þorkel vildi koma þar. Lengd hann flenda góðin all. Eittir það lentra hann legi el í góðahúsið og brenna allt saman. Síðan búask búðsmenn í brottu. Vel samri þeim angætt að grípi báðum rýrum og mæla til fúl kominnar vinnóttu með sér og skiljask allgóðir vinir. Ríða nú reynda leið vestri í fjörðu og koma heim í Þorskafjörð með virðingu. En samra seti Þorbjörð nýðra að leikskólum. Skilji hann þar búa. En kona sams fór til bús með honum að aðalból og björ samra þar hríð. Hrannekel spurði Ástri Fljónsdal að þjóstar sínur hafðu tínt frjúfaks og brennt ofinn. Það svarar Hrannekel. Legg hún það eigum að trúa að góð og sagðisk hann þaðan af andri skyldu að góð trúa og það efniti hann síðan að hann blúndaði andri. Hrannekel sat að Hrannekelstaðum og raggaði fe saman. Hann fekk bratt minklar verðingar í heyraðinu. Vildi sva hver síntjók standa sem hann vildi. Í þenn tíma komu sem mest skimb af Noregi til Íslands. Námu menn það sem mest land í heyraðinu Hrannekels daga. Engi naði með frjónsu að sindja nema Hrannekel bæði orlofs. Það urðu og allir honum að henda sínu líðsinni. Hann hendog sínu trásti. Lagði hann land undir sig án fyrir ástan lagarfljón.
Þessi þingha varð brant miklu meiri og fjálmennari en svo er hann hafði aðra haft. Hún geng skrýðudal og allt með lagarfljóti. Var nú skipana komin að lund hans. Madrin var miklu vinsæli en aðra. Hafði hann ína samu skapsumunni gagnasemd og risnu, en miklu var madrin nú vinsæli og gafari og hugri en fjúrat allu. Oft fundus hver samr og hrannakel a mannamótum og myndus hver Andrea sin vitskipti. Leð sva fram sex vendra. Samr var vinsæl af sínum þingmannum, því að hann var hungur og kjur og góðra úrlásna og myndi skattan er þeir brúðra hafðu ræðið honum. Samr var skartsmaður mikil. Þess er getinn að skip kom af hafi í Rjúðarfjörð og var stjúrimaður Auðvindr Bjarnason. Hann hafði undan verið sjá vendra. Auðvindr hafði mikill við gengið sko mendir og var orðinn inn vaskasti maður. Húnum sagt brant á tíðendi, gort skafdu, og glemd hann sér þann fatt finnask. Hann var faskiftin maður. Og þegar samra spjur þetta, þá rýðra hann til skims. Verður nú mikil fagnfundur með þeim rýðrum. Samra bjúðra honum vestra þangat. En Auðvindr tekur því vel og býður samrýða heim fyrir. En senda hins á múti varning í hans. Hann setur skip sínd og býr Samr gerir sva, fer heim og lætur reyka hesta á múti Auðvindi. Og ger hann hefur búið varnað sín, býr hann ferð sín til Hrafnkelsdals, fer með Rjúðarfjörði. Þeir varu fimm saman. En sendi var skósvein Auðvindar. Safar íslenskrat kyni, skyndra honum. Þenn Sven hafði Auðvindr tekið að valaði og flumt útan með sér og haldið sem sjálfan sing. Þetta brað Auðvindr var behaft og var það alþjúðu rómr að færi veri hans lingar. Þeir rýðu Þorisdals heiði og ráku fjöri sér sextan gljúfjaða hesta. Varðar huskarlar samst ver, en þrýr farmenn. Varu þeir og allir í lítglæðum og rýðu við fagra skjándu. Þeir rýðu þverjum skrýðlóð yfir hálskýr til fjóðstans, þar sem heita Búlungarvegir og ofna gilsar efri. Hún gengur ásra fljótinu með í Hallornstað og Hrafnkelsstað. Rýða þeir með lagarfljóti fyrir neðan val að Hrafnkelsstaðum og svafjur vatnsbóðnin og í frjókulsa að skalvaði. Það var jafnina rísmálum og dagmálum. Kona inn var við vatnið og þó leirrið sín. Hún ser ferð manna. Grýt kom að sjá súmar saman leirriðunum og hljúmar heim. Hún kastar þeim nýður undi hjá viðargesti en hljúmar inn. Trannkel var það ekki staðinn. Og nokkurur viðar með lóku í skólanum, en verkmenn varu til íðnar farnir. Þetta varum hefja annir. Konan tók til orða, hún kom inn. Sand flest það, forngveðið að sva ergis hver sem eldisk. Verða svo lindur virðing sem snýma leikska, ef maður lætur síðan sjálfra af með ósóma. Og hefur ekki trást til að reyka þess reytar nokkurt sinni og gerðu slík mikil þann mann sem hrástra hefur verið. Nú annan veg þeirra lífi, rúmvaksa með fóður sínum og fjungi yður einskis handar hjá yður en það þeir eru frumvaksta, fara land af landi og fjungi þar mest handar sem það koma þeir. Koma við það und og fjungjask það hofningjum meri. Auðvindr Bjarnason reið herr yfir að skalvaði með sva fagran skáld að ljómaði af. Hann sva meindr að heimd veri í honum. Lætur grýtgónan ganga af kappi. Framkel rísum og svarar henni. Kan vera að þú hjálir helst í margt sand. Ekki fjörir því að þeir gangi gott til. Nú vel að þeir ákisk erfiði.
Farfu har sumra vidi vagnu efter Hallsteins sonum, Sigvati och Snorra. Bitha skjunt till min koma med amen, sen tar er vapnfyrir. Adra gridgon sender han unda hrostadi efter dem hrosson, Thordi och Halla, och dem sen tar varu vapnfyrir. Teser kvarir tvegu var gilder män och allvel mentir. Framkel sinni och eter huskarlun sin. Ther urdi ons atjan saman. Ther vapnudus harð fengiliga, rida þar ymir a sem hinner fyrni. Dam varu ther auvindr komnir umba heiða. Auvindr rida þar til, hann kom vistra mide heiða. Þar heita Bersagátur. Þar svardla smýr, og sem ríði í evju eina fram, og tók jafnan í kne eða í midjan leg, stundum í kvíð, það undir svahard sem holgn. Það hrán stort fyrir vestan, og gerðir koma að hránin, það lítur sveinin aftur og meldi til auðvindar. Men ríða þar eftir oss, segir hann, ekki færri en atjan. Þar mikil matra baki í blám klæðum, og synisk mér líkt hrafnegel í góða. Þó hef ég nú lengi eigi seint hann. Auðvindr svarar. Hvað mun oss skipta? Veit ekki mér einskis unda vanir af reyð hrafnegels. Kefi honum ekki í móti gard. Mun hann eiga yfren í vestri til dans að hinda vini sína. Sveinninn svarar. Það býður mér í hug að hann muni þig hinja vilja. Ekki veit eng, segir Auðvindr. Tilhafa orðið með þeim sami, bróður mínum, síðan þeir septusk. Sveinninn svarar, það vildi einn að þú rýðir undan vestri til dals. Mundu það geyundr. Ekk kann skapi hrafnigels að hann mun ekki gera ús eða það nægir þeir eigi. Það alls genn eða þinnir en það ekki dýr í festi og ger vel hvað sem af oss verð. Auðvindr sagðis ekki mundi brand undan ríða. Þegar þig veit ekki hverir þessir eru. Mundi það margum manni hljúkýlíkt þýmkja eða grinnat ólu úrreyndu. Þeir ríða nú vestra af hráninu. Það fyrir þeim onnur mýr heitir Óxamýr. Hún grásur mjóng. Þar blíður svað nalík úfyrt yfir. Af því lagði hann freyðar karl innan yfri gátur, þó að þær veri lengri. Auðvindr rýður vestra mýrina. Lata drjúkum í fyrir þeim. Dvaldisk það mjög fyrir þeim. Hinn bara skjúnd eftir lásir rýðum. Rýða þeir hrannkel nú leið sína á mýrina. Þeir auðvindr eru það kungir af mýrin. Sjátt það hrannigil og sonu hans bara. Þeir báðu auðvind það undan að ríða. Nú af allir torfýrur, múntu ná til afabúns með að mýrin að mýlum. Auðvindr svarar, ekki mun ekki fljúja undan demónum þeir gefi engi til miska gard. Þeir rýðum það undan hálsinn. Þar standa fjál lindil að hálsinnum. Undan í fjálunum meldorfa inn. Blassin mjóng. Bakar hafir varu umhverfis. Auðvindr rýðra torrunni. Þar stíkra hann að baki og býðra þeirra. Auðvindr segir. Nú munum ver skjúnd vinda þeirra auðrendi. Eindr það gengu þeir rúmba torfuna og brjóta þar grjót nokkurt. Framkel snýr það af gottunni og súðra torfunni. Hann hafði engi orð við Auðvind og veinti þegar atgangu. Auðvindr varðisk vel og drengilíka. Skóðsvein Auðvindar þóndisk engi kroftungur til orrustu og tónghist sín og rýður vestra yfir hans til aðalbóls og segir sami hvað lengi Samra braskjón við og sendi eitir mann. Urðu þér saman tuttugu. Var þetta líð vel búinn. Rýður samr ástra heiðina og að þar vettfangið hafi verið. Það umskipti að orðið með þeim. Rýð hrannigil það ástra frá verkunum.
Eivindr var það falinn og allir hans menn. Samr gerði það fyrst að hann leyndaði lífs með bróður sinnum. Var það trúlík gort, þeir voru allir líflagnir finn saman. Þar voru og fannir að framgeði dólf menn en sengsriðu brónd. Samra andi þar líðlet von, bað menn ríða þegar eftir. Ríða þeir nú eftir þeim og haf þó mynda hista. Það meldi Samr. Nað mekum ver þeim, tveitir hafa mynda hista, en ver hafum alla hraða og munalagt verða, hvar ver nam þeim eða ekki, aðrind komask af heiðinni. Það var hrannigin komin ásar yfir Óxamýri. Ríða nú hvarri tveju ánd til þess að Samr kemra að heiðarbrunina. Sá hann það að Hrafnkell var komin lengra ofan í brekkurnar. Sér Samr að hann mun undan taka ofan í heraðið. Hann meldi það, her mun ver aftur að snúa, því að Hrafnkell mun góð til manna verða. Snýður Samr það aftur við svað búið, kemur þar til er einvindra lag, tengur til og verra hág eftir hann og félaga hans. Er þar og kóluð eyvindar torfa og eyvindar fjál og eyvindar dagur. Samra fer það með allan varnaðin heima aðalbú. Og þegar hann kemur heim, sendar Samra eftir þingmónum sínum að þeir skuli koma þar morguninn fyrir dagmann. Ætlar hann það ásrýfur heiði. Verður fer þvar slík sem maður. Kveldið fer Samr í hlýlu og var þar drjúgt komið manna. Hrafnkell reið heim og sagði tíðinni þessi. Hann eindri mann og eindri það safnar hann mannum að sér, svand hann fer sjá tíu manna og rýður við þeimdu vesur yfir heiði og kemra úvar til aðalbúls, tengur Sam í ríkju og leður hann und. Hrafnkell meldi það. Nú sva komið kosti þínum, Samr, að þeir mundi ólíklegt þjungja fyrir stundu, að þeir gaf nú valda lífið þínu. Skal ekki nú ekki vera þeir veri drengur en þú vart meir. Mund ekki bjóða þeir tva kosti, að veri drepin, hinn er annar, að þeir skal einsker og skapa ungar í mili. Samr kvatsk hendri kjósa að lifa, en kvatsk þó hjungja, að hvartvegi mundi harðra. Hrafnkell hvað hann það ætla meika. Þvend ver eigum þér það að lána og skilnig hálfu bindru við þig gera ef þess veri verð. Þú skalt fara brúnd af aðalbúli ofan til leikskala og setsk þar í búð þín. Skalt þú hafa með þér áðeyju við þá sem eyvindra hafi að. Þú skalt engi heiðan fleira hafa í feimunum undan þand er þú hefur hingað haft. Þann skalt þú ánd í brúntu hafa. Ég vil taka við góðorði mínu, svák við búi og staðfestu. Seying að mingil afvaksri hefur að orði daggóðsi mínu og skalt þú ekki þess njóta. Fjörir eyvind, brúður þín, skulu engar bjöndra koma. Fjörð við að þú meldur herfilega eftir inn fjöra frenda þín og gafið þér urnar bundru þú eftir einar frenda yðvarn. Þar þú hefur haft ríki og feið sex vetra. En ekki þjumki mér meir verð drap eyvindar og manna hans en meinslu við mig og minna manna. Þú gerðir mig sveitarrakan en ekki lænt mér líka að þú sittur að leikskólum og munda duga ef þú ómsar þér ekki til vansa. Minn undrimadur skal þú vera meðan við lífum baðir. Máttu og til þess alla að þú munt því verfara sem við eigumsk fleira ylt við. Samr fer nú brúnd með líð sínd ofan til lengskala og setsk þar í bú sínd. Nú skipar Hrafnkell aðobóli búi sínum mannum. Þóri, son sín, setur hann að Hrafnkell staði. Hefur nú góðorð yfir allum sveitum. Asbjörn var með fadur sínum, því að hann var yngri. Samr satt að lengskálum þinn að vindra. Hann var hljóður og hvaðskiptinn.
funde Marger dann, at han undi lind vid sin lund. Enum vetrin er dagar längdi, for samr vid annan man, och hadde trea hesta, iver bru och thadan iver madrudals hedi, och sva iver jankulsa, umpi a fjalli, sva till mju vatnas, thadan iver fljons hedi, och ljonsa vatnas skard, och lenti egi fyrin han kom vestri i thorska fjard. Thar tekit vel vid onum, thavar Thorkel njukomin undor far, han hadde verit undan fjora ventr. Samr var þar viku og hvildi sig. Síðan segir han þeim viðskipti þeirra Hrafnagils og beðir það brúður Asja og líðsinnis ein sem fjör. Þorgeir hafði mér svar fjör þeim brúðrum í það sinni, hvað skvjari sitja, langt að milli var. Þóttum skver alvel í hendra þeir búa, aður ver gengum frá, svatar hefði hugt verið að halda. Hefur það farið eftir því sem ekki ætlaða, það þú gat Hrafnagel í líf, að þess mundur þú mest íðrask. Þjústum við þig, að þú skildur Hrafnagel af lífi taka, en þú vildur ráða. Hver vitskumunra ungar hefur orðið, hann leitt þig sitja í fríði og leyndaði þar fjörst a, hann gat þann af ráðin, honum dóndi þér vera meiri maður. Mechum við engi hafar þessu gafulífs í þind. Rógrók engi svað mikul fjúst að deila við Hrafnagel, að við nennim að legi þar við verðing ungra oftar. En bjóðu viljum við þeir hingat með skuldalíð þind álnd undr ungarn arabúr, eftir þjungir herr skapránar mín en í nand Hrafnageli. Samrkvitsk engið við nenna. Segisk vilja heim aftur og bað það skipta hestum við sing. Var þar þegar til reyðu. Þeir brúður vildu gefa sami góðar gjafar, en hann vildi engar þykja og sagði það vera lilla í skapi. Reyð samr heim við sva búið og bjóð þar til eili. Feng hann aldrei umbreyst móti Hrafnageli meðan hann lífði. En Hrafnagel satt í búi sínu og held virðingu síni. Hann varð sótdáður og ger haugra hans í Hrafnagelsdal und frá aðalbóli. Var lagit í hág hjá honum mikið fe, herrklæði hans ól og spjónd hans sitt góða. Syndur hans tóku við manna fóraði. Þórir bjó að Hrafnagelsdalum en Asbjörna aðalbóli. Badr antu þeir góðorðið saman og þóndu miklir menn fyrir sér. Og ljungru þar frá Hrafnageli að segja.